Acabo de escuchar ruidos raros en la parte de allá y pues no en la parte de allá, exactamente en... ¿Ven esas escaleras? Allá arriba, o sea, tengo miedo. O sea, le estoy poniendo para grabar, no sé por qué, pero estoy un poco asustado. O sea, no sé qué... No, güey, no, ya no puedo más, no, güey, no. No se puede más, no se puede más. No sé si ustedes lo escucharon, pero se escuchó como tu, algo así. Ay, da miedo, pero bueno, pues a confrontarlo y pues no sé por qué está por allá. Oye, miren, yo estoy acá. Güey, me asusté bien buen cuando escuché ese ruido y ahorita acabo de escuchar un silbido muy despacio. Yo lo escuché muy despacio. Así que pues no sé qué podría haber pasado porque yo vivo en un cerro, miren. No, nada, güey, nada. Broma. O sea, mira, no sé qué puede estar pasando porque está complicado. Acabo de prender la luz para saber y pues no encuentro nada. Puede ser que también esté por acá. Así que no sé dónde podría estar. O sea, miren cómo es arriba. Espérense. Ahí se lo muestro. Ay, miren. O sea, prácticamente no hay nadie ahí arriba para que haga ese ruido. Pues yo no tengo animales. Así que está un poco difícil que haya alguien. Porque acá yo, no sé, pues puede ser mi imaginación o eso es lo que creo. Porque, no sé, me da miedo toda la parte de la casa porque he estado últimamente ahora ocurrió varias cosas muy extrañas. Así que no sé qué pueda estar pasando. No, güey, no. Ya, chicos, chao. No sé, chicos. No sé qué hacer, estoy sola en mi casa. Y pues, hasta acá corto este video y pues, chao, cuídense y pues, like y suscríbanse por favor porque ya no puedo más. Así que aquí vamos a dejarles en mi canal de otro canal que tengo que también voy a estar subiendo así videos o capas diferentes de juegos. Y acá también voy a estar subiendo de juegos, pero no sé, tengo miedo. Ustedes dicen que grabe un poquito más, ¿verdad? Ya, lo voy a hacer. Ya no termina, pero es igual, denle like y suscríbanse para más videos de cualquier cosa. O sea, miren, esto es lo que me da más miedo, porque esto ni siquiera sé quién lo ha tocado. Espérense, todavía no se ve. O sea, yo no ni lo toqué y ni siquiera sabía que tenía eso. Pues mi mamá puede haberlo traído, pero su mochila está ya. Acá.
Luego se las dejo con el círculo, pero está ahí. Así que no sé qué podría haber pasado. Y pues... no sé qué hacer. ¿Sabes qué mejor, chicos? Acá cortamos el video y chao. No olviden darle like y suscribirse. Chao.